Үтө күннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биири күнүскү таһарыыта студияға Любовь Васильева үлэлибин бу чааска. Саха сирэ дьоруойдар сирдэрэ бырайыак кыттыылаахтара муниципальнай салайыы үөрүйэхтэрин ааһаллар. Бүгүн курсааннар Ил Дархаҥҥа бэлэмнээбит бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Ититиини кэмигэр Уус Алдан улууһугар 46 хочуолунай оттук сезонугар бэлэмнээх киирдэ. Чөл олоҕу туругурдан Горнайга Октябрьскай нэһилиэккэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан саҥа спорт түһүлгэтин арыйдылар. Саха сирэ Дьоруойдар сирдэрэ кадровай программа курсааннара бэйэ бырайыактарын Ил Дархан Айсен Николаевка көрдөрдүлэр. Уопсайа 25 бырайыак араас хайысханы, промышленноһы, транспорт логистикатын, туризмы сайыннарыы, култуура нэһилиэстибэтин харыстааһын курдук уонна да атыны хабар. Хас биирдии курсааны салалтаҕа үлэлиир салайааччы куратор быһыытынан сыһыарбыттара. Саха сирэ Дьоруойдар сирдэрэ иккис түһүмэҕэ муниципальнай салайыыга туһуланан Хаҥалас улууһугар Аччыгый билим академиятын баазатыгар ыытыллар. Үөрэҕи 25 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа аһар. Мин проегым аата буоллаҕына организация долгосрочного завоза в северные, северные районы, центральные районнартан, возможно, Россияттан эмиэ хоту олорор арктическай 13 райоҥҥа бартыгар товар илдьиэхтэрин наада. Бии проекпытын Айсен Сергеевич в целом одобрил. Онно буоллаҕына миэхэ буоллаҕына оттон кини напутствие это ити дальше проекпын сайыннарбар бар финансированиетын булуохпун надо. То есть точно финансировать расчет надо сделать. Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр өйөбүл үлэ салҕанар. 2023 сыллаахтан доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору чэбдигирдэр кииҥҥэ байыастар оҕолорун, дьонун көрөр-истэр программа үлэлиир. Ити сылтан номнуо 600 киһиэхэ көмөлөстүлэр, мантан 304 аҕыһа оҕо. Чэбдигирии программата 21 күн устата барар уонна төрүөҕүттэн 18 сааһыгар диэри оҕолору хабар. Үлэһиттэр стационар, күн аҥардаах эмтэнии ньыматынан көрөллөр, кииҥҥэ олохтоох социальнай харалта управлениетыгар тиийэн сайабылыанньа суруйан суруттарыахха сөп. Уус Алдан улууһугар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын түөртэн алта хочуолунайа күһүҥҥү-кыһыҥҥы үлэҕэ киирдэ. Балаҕан ыйын сэттис күнүттэн маҥнай 28 хочуолунай ититиини биэрбитэ, онтон 11 чыыһылаттан хаалбыт 18 хочуолунайдар оһохторун оттон саҕалаабыттара. Оройуон киинигэр төһө хочуолунай үлэлии турарый? Биир идэлээҕим Айал Молокотин салгыыр. Мүрү нэһилиэгин Борҕонугар балаҕан ыйын сэттэ күнүттэн алта хочуолунайтан төрдүн үс километр 250 метр усталаах ититии трассатын устунан сылаас сүүрбэччэ социальнай эбийиэктэргэ, тыһыынчанан чааһынай дьиэлэргэ тиэрдиллэн турар. Быйылгы сезоҥҥа биһи үс чоҕунан оттуллар, үс ньиэбинэн оттуллар уонна биэс теплопуунун оттобут. Уоссай үлэһиппит ахсаана тоҕуһуонтан тахса үлэһиттээхпит. Билиҥҥи туругунан Бороҕон саамай улахан хочуолунайынан Восток-один буолар. Бу хочуолунай оһохторо автоматическайынан биллэр. Тымныы күүһүн ыла илик буолан биир хочуол оттуллар. Манна оператор уонна чоҕу таһаҕастааччы буолан 12-лии чаас үлэлииллэр. Циркуляционный насос үлэлиир, биир подпиточный насос үлэлиир. 5 мүнүүтэ буола-буола бэйэтэ чоҕун бараҕар, шуруйдуур. Уонна шлагын эмиэ бэйэтэ автоматически таһаарар. Эбээһинискитигэр чотуох киирий? Биһи эбээһинэспитигэр манна температураны көрөбүт, насостары көрөбүт. Хайдахтаах да күннэр-дьыллар тирээтиннэр, олохтоохтор дьиэлэрэ, үлэлэрэ сылаас буоларын туһугар хачыгаардар, маастардар хочуолунайдары тиһигин быспакка үлэлэтиэхпит диэн эрэннэрэллэр. Айаал Молокодин, Петр Аргунов, Уус Алдан. Новосибирскай куораттан куолакал искусствотын Сибиирдээҕи киинин үлэһиттэрэ Саха сирин куолакалларын чинчийэллэр. Бу күннэргэ Таатта улууһугар үлэлээтилэр. Сиһилии Парасковья Татаринова. Нуучча саха омук быстыспат ситимнэрин өрө туппут социалистическай үлэ дьоруойа Дмитрий Кононович Сиипсэп суорун омоллоон Чөркөөх түмэлин тэрийэн баран өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан куолакаллары мунньан саҕалаабыт. Билигин ол куолакаллар Чөркөөх, Ытык Күөл, Суотту түмэллэригэр бааллар. Ону сүрүннээн аҕалбыт киһинэн уонна онно сүүрбүт-көппүт киһинэн биһиги улууспут эмиэ биллиилээх краеведа, памятниктар обществоларын салайааччыта Уваров Никита Алексеевич. Үстүү, түөртүү куолакаллаах бөртөлүөтүнэн көтөн кэлэр. Дьэ ол аайы Дмитрий Кононович ыстыын наһаа үөрэллэр-көтөллөр этэ. Дьон норуоппут баайа быһыйдар диэн. Хаһан эрэ бу наада буолуо диэн. Кырдьык да Суорун Омоллоон эппитэ туолан өссө 2020 сылтан бу куолакаллары анаан-минээн кэлэн чинчийэллэр. Сибиирдээҕи куолакал искусствотын киинэ уонна Новосибирскайдааҕы Михаил Архангел таҥаратын дьиэтэ быйыл куолакаллары чинчийэр бырайыактарынан президент гранын ылары ситиспиттэр. Вот этот, который в проеме колокольни сейчас находится, колокол, он тоже уникальный. И тогда, в 2020 году, мы не могли знать, кто его отлил. Сейчас у нас уже есть эта информация, потому что аналог орнамента, который отлит на этом колоколе, обнаружен на другом колоколе, который находится во Владивостоке. Бу куолакал тыаһын анал аппараакка уһуллулар. Маны таһынан ыйааһыннаан көрөллөр, кээмэйин быһыытын-таһаатын үс д сканерынан усталлар уонна туох састааптааҕын быһаараллар. В принципе, любой человек с любой точки мира может зайти на этот сайт, любой колокол, который мы исследовали и поместили туда, рассмотреть его со всех сторон, увеличить, разглядеть орнамент, узнать его вес, узнать химический состав, где родился, где служил. В общем, все максимально и услышать, конечно же, его. Өрөбөлүүсүйэ иннинэ оҥоһуллубут ыраастыыр, араҥаччылыыр, чэбдигирдэр тыастаах-уустаах, үрдүк таҥараны кытта ситимниир куолакаллар куйаар ситимҥэ киирэн киэҥ сэҥээриини ылыахтара диэн чинчийээччилэр бигэ эрэллээхтэр. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бу күннэргэ Горнай улууһугар Октябрьскай нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан нэһилиэнньэни чөл, чэгиэн олоххо көҕүлүүр соруктаах дьоҕус спортивнай былаһакка үлэҕэ киирдэ. Бөһүөлэк килбэйэр киинигэр аныгы киэҥ-куоҥ спортивнай былаһаакка дьэндэйэн оҕо аймах тоҕуоруһа муһунна. Сылы төгүрүччү үлэлиир аналлаах бөһүөлэк дьонун чөл олоххо угуйар дьоҕус тутуу сайыҥҥы өттүгэр волейбол, футбол былаһаакката буолуоҕа. Кыһыҥҥы өттүгэр уу кутан хоккейдыыр, хаҥкылыыр анал миэстэҕэ кубулуйуохтаах. Хайын аайы киэһэ оҕолору кытта таххалынньурга хаванна туруорсаан бээ-бээгин. Хин биир спорт иин өттө наада буолла биирдэ эмит онньуккайын наада. Онну курдук ото мероприятиеларга кыттарга дьигинэн дьарыктанарга эмиэ үчүгэй. Онну курдук ханга тох спорттары хоккей хоккей наһаа онньооппоппо ону илиим дьэ кэлэ онньукка хапиин буолар бо. Үчүгэй диэн бу оҕо саадтабыт сайыннары буолбакка кыһыннары үлэлиир буолан манна кыһыннары пуликотуоптаан хайаан хоккейдаан Оҕо оҕо эдэр ыччат сайдарыгар быдан кэскиллээх туох буолуо эрэнэбин. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан күөрэлээхтэр бу сэттис ситиһиилэрэ буолар. Бу иннигэр уу баһар массыына ылбыттара, уулуссаны сырдатар уот, сайыҥҥы уу ситимин туттарбыттара. Манытан этэр буоллахха былырыын бу оҕолор туруорсубуттар этэ. Бу миигэ куоластааһын диэн бар. Онно куоластааһыҥҥа оскуола оҕолоро бары кэлэннэр, плакаттаах ыйын кэлэннэр бу маннык площадка наада диэн туруорсаннар куоластааһыҥҥа кыайан бу площадка үлэҕэ киирдэ. Тыа иһигэр бу ПМИ программата сүрдээх көдьүүстээх уонна туһалаах программа буоларынан эбээстээн биһиги оттон бэйэбит республикабыт халтатыгар махтанабыт. Бу программаттан уонна өссө хайдарыгар баҕарабыт. Бырайыак олоххо киирэригэр уопсай икки мөлүөһэттэ сүүстэн тахса холкуобай үп хомуллара ситиһилиннэ. Үлэни олохтоох урбаанньыт уолаттар Александр Яковлев уонна Степан Ковров ыыттылар. Тыа сирин сайдыытыгар суолталаах программа олоххо киириитэ условияны тупсарыыга сүрүн суолталаахтар. Аида Ноговицына Сайыҥҥы тохтобул кэнниттэн үһүс көлүөнэ оскуолата үлэтин сөргүттэ. Быйыл аҕам саастаахтара отуттан тахса куруһуокка сылдьыахтара. Ол иһигэр мэйии, өй үлэтин күүһүрдэр дьарыктарга суруйтарбыттар. Ону тэҥэ иистэнэллэр, оҕуруонньаллар, уруһуйдууллар, үҥкүүлүүллэр. Этнофитнеһынан, эмтээх гимнастиканан уонна да атын хайысханан дьарыктаналлар. Үһүс көлүөнэ оскуолатыгар ыйга 500-тэн тахса аҕам саастаах сылдьар. Ол эрээри Федор Попов уулуссатыгар баар дьиэҕэ икки эрэ хоһу анаан олус кыараҕас. Итинтэн сылтаан омук тылын уонна хомус куруһуогун ыытаары Смарт уонна Белинскэй аатынан библиотекалар саалаларын көҥүллэппиттэр. Смарт библиотека быйыл английскай тылбытын көһөрдүбүт, ону таһынан онно компьютернай грамотно суруккуттан баара. Онно үлэлиир үлэһиттэр биһиги ыыппыт пенсионердарбытын буор босхо компьютернай грамотноска үөрэтэллэр. Онтон бу Белинского библиотекаҕа быйыл биһи көһөрдүбүт хомус ансамблбытын, ытыс ымыытын, ону таһынан өссө прикладной ити саҕаны тигээһин эмиэ кружогу эмиэ онно көһөрдүбүт. Киин куоракка Юность стадиоҥҥа ХИФУ маҥнайгы курсун устудьуоннарын сүрэхтээтилэр, үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһин киэҥ хабааннаахтык ааста. Исторический факультет. одно из старейших учебных подразделений университета. Төһө да тыал түһэн сирилэттэр эдэр дьон киэн тутта стадион устун хаамаллар кинилэр кытаанах тургутууну мүлчү түһэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студеннара буолбуттар. Игидэй оскуолатыттан кынаттаммыт Олег уол салгыы төрөөбүт тылы дириҥэтэн үөрэтиэҕэ. Институкка уопуттаах преподавателлэр кэпсииллэрин олус сэргээбит. Олохторун истэммин бэйэбэр маннык тус сүбэ курдук туһанабын. Онна туох бэйэхэ үчүгэй баайдык кэпсииллэр, онно интэриэһинэй баайы истэргэ. Бэйэм талбытым. Педагогическай направлениены икки үөрэхтээҕим. Ол онно саха тылын, уонна литературатын, уонна туох дополнительное образованиелаах диэн. Онно досуговай, культурнай деятельность диэн. Быйыл үрдүк үөрэх кыһатыгар 5 тыһыынчаттан тахса студент эбилиннэ. Кинилэр ортолоругар Олимпиада 34 кыайыылааҕа баар. Үс киһи кэлим экзамены 100 баалга суруйан университекка холкутук киирбит. Элбэх ыччат медицина институтугар туттарсыбытыттан 589 талыллыбыт. Онтон математика, информатика институтугар 292 ыччат бастыы куурус студена буолла. Былырыын эмиэ иһин биир маннык курдук 6 тыһыынча курдук эмиэ студент ылбыппыт. Тоойдохо били государственное задание буола биһиэнэ 4 тыһыынча киһи курдук миэстэлээхпит. Ол таһынан 1,5 тыһыынчатан така 1600 курдук эмиэ коммерческий студенттары эбии ылабыт. Барыларыгар да ситиһиини баҕарабын, активнай буоллуннар, үчүгэй энергияны, үчүгэй үөрэҕи, билиини уонна элбэх доҕоттору. Бастыы куурус студеннара мантан ыла үөрэҕи уонна интэриэһинэй дьарыгы өрө тутуохтара, университекка биээн аҕыс общественнай түмсүүттэн талбытыгар сылдьыахтара. Быһатын эдэр саас күлүмнэс күннэрэ уонна билии үктэлин дабайыы барыта иннилэригэр турдаҕа. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Аар Түмэн Ноговицын, Дьокуускай. Путь воина күрэхтэһии иккис финалиһынан Тюмень облаһыттан Соболь хамаанда буолла. Куоталаһыы иккис күнүгэр Тюмень куорат кыттааччылара Волгоград облаһын Сталинград хамаандатын эрэллээхтик кыайда. Соболь курсаннара тактикалаан тоһуурга сырыттылар, онтон утарсааччы кимэн киирии ньыматын талла. Онон кыайыылааҕы киирсии түһүлгэтэ быһаарда. Тюмень хамаандата алта чаас иһигэр сэттэ кыттааччытын тыыннаах хаалларан Сталинград хамаанданы кыайда. Сарсын онон тиһэх күрэхтэһиигэ Саха сирин уонна Тюмень хамаандалара бастыыр иһин куоталаһыахтара. Учаастагы сонуммут ити курдук этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.